Akri, anak kecil dan seksi. Kri, Ya, kita nih sama-sama pembantaian, Kri. Hah? Pembantaian tau, pembantaian? Apaan? Pembantu. Wah, Kalau sama-sama pembantu jangan saling menjatuhkan. Enggak, kalau pembantu mah nggak usah dijatuhin, emang adanya di bawah mulu. Pemirsa, kita sambut band pendatang baru di Belantika Musik Indonesia. Inilah Partopi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. I love you, I love you. Betapa banggaannya malam hari ini. Saya penampilan saya yang perdana dengan grup band saya. Di mana saya juga akan menelurkan beberapa album. Oke, akan kami perkenalkan satu persatu. Saya sendiri adalah Partopin. I love you, I love you. Terima kasih. Ini berkat dukungan Anda semua. I love you. Oke. Ini atas dukungan Anda semua yang meminta saya untuk membentuk satu. Tak buandem kono. Ini dukungan Anda. Gimana Mas Parto kalau bikin band? Akhirnya malam ini terbentuklah grup band saya, yaitu OGR. Di mana pesertanya adalah ojek gang rambutan semua. Ya, terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Dan sebagai pemain melodi saya, Wakijan. Kita Indonesiais banget. Yang sebelah sini Sumanto. Hariri. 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 Kita sebenarnya agak grupnya rock, cuman tuh kayaknya gondrongnya gondrong orkes banget ya. Ada belah pinggir. I love you. Dan keyboard kita Wakidi. Dan drummer kita Sarmili. Untuk lagu pertama kami, Musik. Demi menempuh kehidupan, demi teman ku berteman, terkadang perlu pengorbanan. Begadang marilah kita begadang, kadang punya teman. Walaupun kita tidak punya uang, asal kita bisa senang. Hop! Astagfirullahaladzim. Lu siapa lu nyelongcong aja lu? Grup lu yang mana ini grup gua? Hei Bung, ini tadi intro musik lagu saya Bung. Lagu lu dari mana ini grup metal ini metal men metal. Begini, kalau Anda punya metal, saya juga punya terlalu. Maaf. Bagaimana? Maaf ini. Bapak kali salah panggung, kali ini panggung saya. Ini saya penampilan perdana saya. Awas minggir. Lu lagi udah gunyang bayar, lu ngikutin aja lagi. Pulang nih. Awas. Awas. Ikutin gua. Mak, iya. Musik. Ibu. Lu gua bilangin bapak gua lu. Awas lu ibu. Kacauin semua lu. Ayo kita gelabah. Semuanya kumpul di sini. Gelabah, bukan sembarang gelabah. Gelabah, ngerumpilan bersama-sama. Belum. Gon, what happened? Lu ngapain gelantungan di situ biar dibilang Tarzan? Enggak. Orang tuh kalau mau terbang dari jauh baru nguing. Enggak, gue mengibaratkan. Gue berangan-angan ingin jadi orang kaya mau naik pesawat. Nah, nggak cocok. Nama lu itu Gunawan, Ah. ya kan? Ah. Banyaknya di sono no. Di mana? Gunawan di Ragunan banyak perawan. Nah, kalau Akri itu ketahuan. Apaan? Akri anak kecil dan seksi. Kri, Ya. kita nih sama-sama pembantaian, Kri. Hah? Pembantaian tau, pembantaian? Apaan? Pembantu. Wah, Kalau sama-sama pembantu jangan saling menjatuhkan. enggak kalau pembantu mah nggak usah dijatuhin, emang adanya di bawah mulu. Ya, kalau diinget-inget. Gua dari nama aja udah kesinggung. Nah. Kenapa gua dipilih jadi pembantu? Kenapa? Ya kelihatan dong, Kri. Orang juga pada tahu. Kelihatan apanya? Lihat, mukanya udah kelihatan susah. Ya enggak? Wah, lu jangan ngomong muka dong. Postur tubuh kelihatan. Bawahnya ketekan terus. Jangan begitu dong lu. Ah. Gua jujur iri gua mentang-mentang gua muka begini dijadiin pembantu. Lu ketahuan muka kayak gini nggak mau capek. Ya, iya. Nama lu udah nggak cocok, Gunawan. Itu nunggu-nunggu sambil makan bakwan. Nggak cocok. Ini kayu nih. Ya. Iya, Ya. kenapa? Ini Kenapa? ya saya capek dari tadi saya kerja terus dia mah asik-asikan aja. Tenang. Saya. Pegang. Jadi begini kerja kau dari tadi ya. Sini kau, Ke situ empuk, ke sini keras amat. sini. Udah sini. Terus maju. Maju lagi kau. Ke sini terus. Ke sini kurang dekat. Maju lagi. Biar ku bisa lihat.